Games Plus Arcade tersedia hanya di RCTI Plus Super App. Mainkan sekarang. Ini aja. Kok mak kesini? Emangnya mau kemana? Katanya mau ke rumah temennya. Lu udah nyusulin ke rumah temennya? Belum. Kenapa? Udah yuk ke rumah temennya. Nyusulin kemana, Pur? Saya juga nggak tahu rumah temennya di mana. Iya toh, yo. Sampai. Bang, maaf bang, saya mau nanya, lihat ibu-ibu pakai jilbab putih lewat sini nggak? Kalau yang pakai jilbab putih sih banyak bang lewat sini. Tapi yang kayak gimana bang? Kayak gimana ya? Kok bingung bang? Iya, saya bingung. Bang nggak usah bingung, mendingan lewat sini aja. Ntar juga ketemu bang. Jangan bingung lagi bang. Ya, makasih. Iya bang. Berangkat. Action. Ya. Bang, turun sini aja ya, Bang. Emangnya lu mau makan? Iya, Bang. Aku lapar. Cuy, ketoprak satu dong, cuy. Siap, Mas. Lo pikir gua kagak mau makan, John? Bang Udin mau makan ketoprak juga, toh? Bikinin atu lagi. Gua bayar sendiri. Siap, Bang. Duduk dulu ya, Bang. Terima kasih Bang Ojak. Ya. Baru datang, Pak. Ya, Mot. Kalau mau salaman dilap dulu dong, Mot. Mot, Iya, Bang. si Pur kemari kagak? Kagak kesini, Bang. Emang nggak ada di rumahnya? Kalau ada gua gak bakal nanya. Iya, ya. Permisi, Ya. Ada apa ya? ini Mbak. Tadi lihat perempuan nggak? Dia pakai jilbab putih, terus baju pink kembang-kembang. Orangnya tinggi, lewat sini nggak? Jilbab putih, Iya, baju pink kembang-kembang, iya, tinggi. iya. Nggak ada yang lewat sini atuh, Mas. Berangkat. Ma. Makasih, Mbak. Iya. Ayo, saya dorongin. Ada tim, Mbak. Ya. Cang hijau. Bang Deddy, kalau udah dekat nggak usah teriak. Maaf Pak Sopyan. Udah, Pak Sofyan. Saya narik lagi ya. Iya, iya. Lo gua datang lo jalan. Gua mau nyari si Pur. Emang Pur kemana? Ya gua kagak tahu, makanya gua mau cari. Lo cari aja di semak-semak. Emang dia apaan? Rayap. Mas Mot. Udah Bang Deddy, maaf. Ya. Assalamualaikum. Salam. Sampai. Bang ojek, Maaf, saya lagi nggak narik. Kenapa bang? Saya lagi nunggu penumpang saya balik ke sini. Emang penumpangnya kemana bang? Saya juga nggak tahu. Ya udah, makasih bang. Mak. Mak. Ojak, lu mau kemana? Mau nyariin si Pur. Emang si Pur kemana, Jak? Gak tahu, Be. Pak Haji, Ngapa lu kagak telepon aja? Ojak habis pulsa. Ini main belum Babe dah. Nih, tinggal ngomong. Gak diangkat. Alhamdulillah, kamu datang, Pur. Kejadiannya gimana sih? Pur, kan tadi udah saya jelasin di telepon. Emang motor lu nggak ada bensinnya? Masya Allah, Pur. Kan tadi udah saya jelasin di telepon. Terus Mas sekarang kemana? Pur, Pur, kan udah saya jelasin tadi di telepon. Saya juga bingung. Ah. Kamu kemana? Kan tadi di telepon lu bilang minta tolong cariin emak. Iya, Pur, tunggu. Berangkat. Jadi lu mau kemana, Jak? Ojak juga bingung, Be. Ojak ngeri nih anak kenapa-napa. Ya udah, kita cari aja dah, ya. Gua kagak ikut dah. Lu kemana, Rod? Pulang, Im. Gua duluan ya. Ya. Ada jalannya? Iya. Kamu kenapa berhenti, Pur? Lu udah nyari kemana aja? Nyusurin jalan ini aja. Kok mak kesini? Emangnya mau kemana? Katanya mau ke rumah temennya. Lu udah nyusulin ke rumah temennya? Belum. Kenapa? Udah yuk ke rumah temennya. Nyusulin kemana, Pur? Saya juga nggak tahu rumah temennya di mana. Iya, Toyo. Jak, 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 jak. John, lo bener ketemu si Pur? Kan tadi aku udah bilang, cuy. Tadi Haji Sodik ngomong, katanya makanan si Pur lo taruh depan pintu. Awalnya emang begitu. Tapi kan aku balik lagi, cuy. Lo bener kagak kasih dia makanannya? Enggak. Kenapa? Tadi udah diambil duluan sama dia. Si Pur kagak ada di rumahnya, John. Oh, kalau itu emang iya. Tadi aku ketemu dia pergi. Kemana? Aku nggak nanya. Ah, kamu hari ini dijemput. Maunya, tapi enggak. Oh, terus pulangnya naik apa? Angkutan umum. Sama dong. Bukannya emang kamu biasanya naik angkutan umum ya? Iya. Ya udah nanti kita ke depannya bareng aja. Oke. Ada apa lagi, Pur? Kita nanya ibu itu aja gimana? Permisi, Bu. Ada apa ya? Mau nanya. Saya nggak tahu ya, maaf ya. Orang belum nanya udah bilang nggak tahu. Mungkin kita mencurigakan, Pur. Bukannya rumah kamu nggak searah ya sama rumahku? Emang Enggak sih, tapi bisa kok. Udah Sarah kok bisa? Bisa, cuma muter dikit aja.